Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, күннэтэ талааннаах дьону сырдатар, саха сатаабата суох биэрии бэйэтин өтүн саҕалыыр бу нэдиэлэҕэ эһини кытта буолуоҕум Айта Константинова. Бүгүн биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит. Аллараа көстөр нүөмэргэ бу бүгүн сырдатар дьоруойбуттан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэрэргитин умнумаҥ. Биһи бүгүн бу ис таҥас туһунан кэпсэтиэхпит, тигиитин туһунан кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар Марина Константинова турар. Үтүө сарсыарданан, Марина. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу бэйэҥ иистэнньэҥ буолаҕын, уонна анаан-минээн бу сыыйа-баайа бэйэҥ ис таҥас тигиитигэр болҕомто уурбуккун дии. Дьэ хайдах саҕалаабыккыный, айар үлэҕин туһунан кэпсээ. Мин Марина диэммин, Амматтан төрүттээхпин, икки оҕолоох Бу оҕо эрдэхпиттэн истэнэри наһаа сэҥээрэр этим. Уруһуйдуур этим, араас били кыраһыабай таҥастары айан. Онно онтойдорбун эргэ таҥастары адьата-адьата кырыйа тикте хатыыр этим. Ийэм хата буойбат этэ. Туохха айарбар тутарбар свобода биэрэр этэ. Вот онтон тут технология уруогугар иистэнэрбин туохтаабытым, сайыннарбытым. Учууталым Зоя Петровна Будда били журнал бар дьэ. Ол онтон выкройка устарга үөрэппитэ. Ол онтон ыла били кыра-кыралаан бэйэбэр тиктэр буолбутум. Онтон серьезно уже иис эйгэтигэр мин эдьиийим, ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Изабелла Николаевна үөрэппитэ. Кини олоҕун иискэ анаабыт. Күн бүгүҥҥэ дылы закааһынан иистэнэ олорор. Вот кини миигин көмөлөһүннэрэ ыҥырбыта. Мин үөрүүнү кытта биир саастаах оҕом илдьэ иистэнэ барар этим. Вот ол онно закааһынан иистэнэн саҕалааппыт, быһарга, оторго кини үөрэппитэ барытын. Онтон кэлин ДШИ-га үлэлии киирбитим Амматааҕы музыкальнай школаҕа. Ол онно үҥкүүһүттэргэ балетнай пачкалары, платье, корсетнай платьелары онно тигэр буолбутум. Онтон ата корсеттары сөбүлээн тигэбин. Биир үксүн ити бу платьелары корсеттаах халадаайдарын тигэбин. Уонна бу ис таҥас ис таҥаһы тигэҕин диэн. Ото холобура кырдьык бу ылан көрдөххө үксүн наар истэниннэр ити кэтэр таҥаһа буллаҕа дии. Платье буоллун, туох эрэ атын таҥас буоллун. Онтон эйиэнэ хайда эрэ деликатнай, чэй баай маннык ис таҥас ти. Төһө ыараханый, төһө ымпыктааҕый, чымпыктааҕый бу ис таҥаһы тигии? Ис таҥаһы тигии олох тугунан индивидуальный размердарынан тигэбит. Выкройкаларын иин бэйэм быһан отон. Мин буллаҕына бу кыргыттарга мастер-класс ыытан хаҕалаатым. Бу хаҥа хаҕалаатым найаап ыйда. Ол онно олох массыынкаҕа олорон көрбөтөх кыргыттар кэлэллэр. Биир күнтэн бүтэрэллэр. Тигэх хаһып Аха, уже бэлэм маннык комплектарын илдьэ бараллар. Интэриэһинэй Холобура мин олох опыта суох буоллахпына, кэлэммин бэйэбэр маннык комплект тигиэхпин сөп. Эп уну материалларга дьэ хайдаҕы талаҕаный, хайдаҕы сүбэлиигиний, холобур мастер-класс кэлбит кыргыттарга бэйэҥ бу материал биэрэҕин дуу эбэтэр кинилэр бэйэлэр ылан эрдэттэн кэлиэхтээхтэр дуу? Материалларын барытын бэйэм биэрэбин. Олох иистэнэн көрбөтөх кыргыттарга мин була маннык неэластичнай кружевалары хайыыбын сөп. Ол аата маннык мээнэ ууммат диэн. Аха. Кини выкройкатын оҥорооһуна быдан чэпчэки буолар. Онтон уже тигэ үөрэхтээх кыргыттарга бу маннык эластичный кружева. Син маннык тартар диэн. Аха. Бу тугун выкройкатын оҥорорго уже бырыһыанынан көҕүрэтэн суоттаан иһин оҥороҕун. Ол иһин уже тигэ үөрэхтээх кыргыттарга бу тугу рекомендациялыын сөп. Бу маннык сып-сымнаҕас кружева буолар, киһи этин аалбат. Маннык кружева, өссө бу маннык резинкалара. Хаамай бу резинкэтэ булла Бу туруһугар синньигэс резинка, онно бу ливыгар эмиэ туспа бу сон резинка буолар киниэхэ. Бу лямкатыгар эмиэ туспа резинка. Она корсетная сетка надо обязательно. Бу лиф манан уунан ин хаалбатын гына манна киллэрэн беребит. Албатын дии. Уумматын Э, гына. уумматын гына Аха. диэн. Аа. Мантыката хоох кружева бэйэтэ уунан хаалын сөп. Аа, Ол сөп. иһин манна обязательно. Так, онно бу трусикка буллаҕына хлопковый ластовицатыгар надо хлопок. Да иһин наһаа элбэҕэ суоҕа битти материал. Били сүрүн материал баар буолла даҕаны сөп диэбит курдук да уоннааҕытын онтон опытыран киирэн бардахтарына бэйэлэрэ талыахтарын сөп буоллаҕа аха бүгүн мастер-класстаах буолуохпут онон көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буоллаххытына Маринаҕа бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп аллараа көстөр нүөмэргэ ону бартын биһиги манна быһа бииргэ киниэхэ биэриэхпит ыйытыыны биэриэхпит уонна мастер-класспытын эмиэ болҕойон олорон көрөөрүҥ. Бэйэҕит интэриэстээх буоллаххытына Марина Ленина бу Дьокуускай куоракка Ленин уулуссатын 38 нүөмэрдээх дьиэтигэр маннык наһаа үчүгэй нус бараан хоско бэйэтэ мастер-класс ыытар эбит. Хакаска тикпэппин диигин дии? Хакас кыралаан ылааччым. Бу в основном сүрүн болҕомтон мастер-класска диэн. Ото бу ис таҥас син биир отон бэйэтэ эмиэ выкройкалаах буолар буоллаҕа дии. Ну выкройкатын туһунан кэпсиэххэ эрэ. Так, выкройкаларын маннык олох индивидуальнай меркаларынан оҥортуубут. Барта бэлэм. Аха, туох маннык курдук буолар. Ээ, маннык диэ. Бу маны бартын бэйэҥ оҥорбутуҥ дуу, эбэтэр бэлэм хантан эрэ ылаҕын дуу? Һоо, бэйэм оҥортообутум. Аха. Туох? Опыт көрдөрүүтүнэн диэбит курдук да? Аха, ону маны мунньан иһэбин. Ай. Чашечкаларын иин. Сөп. Кыргыттар тутатына оччоҕуна бу выкройканан, бэлэм выкройканан үчүгэй баатык оҥорон иһэллэр дии. Аха. Мастер-класска кэллэхтэринэ именно кинилэр размердарын ылабыт, онно кини размерынан выкройка оҥоробут. Готовый иин хоох буолар. А так туохтар готовый выкройкаларын атылаһыктарын сөп уже индивидуальный размер буолбат, стандартный мерканан барар. Олох оччоҕуна эн бу кырайдаххыттан олоҕуҥ устатын тухары бу күн бүгүҥҥэ диэри ииһинэн эрэ дьарыктаннаҕын дии? Оһох. Араас хайысханан Аха. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм идэбинэн изо-черчение учууталабын. Ээ, ол иһин даҕаны. Аха. Оннаттан туохтаабытым. Аты эйгэтигэр үлэлээбитим. Онна наар бу ииһим иһин биир баар буолааччы. Боростуой хыбы материалтан лифчик тигэр дуу, холобур сиитэс курдук иин диэбиттэр. Аха. Ото бу хыбы материалтан үксүн тигиллэр буолла. Киһи ис таҥаһын биир этэ сиинэ, этэ, бу экки сииҥҥэ үчүгэй буоларын курдук да. Ото дьэ бу корсет көрөбүт билигин дьэ былыр-былыргыттан бу дьахтар корсет оттон историяҕа киирбит таҥас буоллаҕа дии. Күн бүгүҥҥэ диэри кини син биир актуальнай, дьон бары билин кыргыттар үксүн билигин модаҕа киирдэ дии эмиэ корсет. Бу сахалыы халадаайы даҕаны онно дьүөрэлээн эмиэ кэтэллэр. Төһө уустугуй тигиитэ? Мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ уустук баҕайы курдук дии бу. Тигэ үөрэнэхэ үчүгэй курдук. Үчүгэй баайы корсет тигэр киһи астынар. Бу кэннин игин маннык туох эрэ косточка киллэриэхтээххин диэн Аха, бу барыта косточка маны. Онон материалын табаталыахха наада буолуо. Корсетка Бу кытаанах. холобура туох материалтан тигиллибитий? Бу буллаана атлас. Туох холобура эһиэхэ бу корсет тигэргэр эһиэхэ хаамай-хаамай бу тугун сөбүлүүгүнүй? Оттон результатын. Осен, оны корсеты тигэргэ үчүгэй баа. Ханан даҕаны били туох ыарахаты туга диэххэ да тим бэйэм туохпунан хайаатахпына одно удовольствие корсет тигэрбин астынабын. Киинэ көрө-көрө тигэр сынньалаҥ курдук бэйэтэ. Медитация курдук. Аха, медитация курдук. Онтон син бу ис таҥас тигериҥ ордук эйиэхэ чугастуу эбэтэр корсет тигериҥ дуо? Хин биир. Хин биир. Аха, иккен. Ис таҥас түргэн соҕус буолуо дии? Ис таҥас түргэн. Корсетым була уже үлэлээх буолар булаадьы. Онно бэйэм туохтар платьелары тигэрбин сөбүлүүн. Платьелары, блузкалары. Бу таҥаскын эмиэ бардын бэйэм тиктэн. Наһаа үчүгэйди мин эмиэ истэнэ үөрэниэхпин баҕарабын. Мин ити кыра эрдэхпиттэн ол эдьиийим бар диибин дии Изабелла Николаевна кини ынырык модница бэйэтэ сөбүлүү көрбүт таҥаһын. тиктэр кыахтаах буллаҕа дии истэнэр буоламмын аны ымсыырар аайтым эдьиийим курдук буолуохпун баҕарабын эмиэ сөбүлүү көрбүт таҥаспын тиктиэхпин баҕарабын диэммин иискэ биир үксүн кэлбиппин быһыылаах дии саныыбын. Онтон эн санааҕар, Марина, бу холобура иис, иис эйгэтэ да, иистэнньэҥ талааннаах киһи буолар дуу, эбэтэр бу үөрэниэн сөп дуу? Баҕал... Ин биир талаан наада дуу бу холобура? Мин санаабар, баҕалаах киһи барытын кыайыах дии саныыбын. Баҕара наада буллаач. Сөп, биһиги бу бу бииргэ үлэлиибит эйиэхэ ыйытыы бөҕөтө киирбит. Таҥас резинкатын хайдах расчеттаан быһыллыахтааҕый диэбиттэр. Бу ис таҥаска буллаа дии сүрүннээн. Отон кээмэйинэн буолуобут да. Аха, тигэргэ бу маннык Иэнин ыларыҥ буолуо да? Аха. Иэнин, Бу холобура неэластичный кружева дии. Кини маннык чуть-чуть маннык сборкаланыахтаах. Күүскэ буолбатах. Ити хытар диэки истэлэҥэ. Аха. Маны киһи тигэригэр бэйэтэ. Оруобуна буолуохтаах буолаа дии. Аха. Хин биир кыратык маннык сборка буолуохтаах. Кэттэххинэ маннык уунарын гына. Ол онон көрөн били тиктэххэ киһи тардарын чувствуйдуур резинканы. Отон аха кыргыттара төһө интэриэстээхтэр дии бу холобура ис таҥаска? Мин туох мастер-класс ыытыам инди ханаабатаҕым. Мин Хадэр били хаха химик баҕайы дии. Олох кыбыстаан иин диэбит курдуктар. Мин мастер-класс ыытыам инди ханаабатаҕым. Бэбэр билио тиктербин устан видеоҕа таһаарбытым. Ол онно кыыс бэйэтэ суруйбута. Үөрэтэҕит то, үөрэтэҕит то диэн. Ол иһин ол иһин эрэ үөрэтэн эрэбин кыргыттар баҕаларын истэн. Оказывается, наһаа спростаах эбит нижнее белье. Холобура мин бу кэтээн да көрүүбүнэн наһаа оннук мастер-класс ыыталларын бу көрбүтөҕүм ээ. Уонна эмиэ били хэмээр кистээн диэбит курдукчи. Аха биһиэхэ мастер-класстаахпыт диэн бу биэрии иннинэ эппиппит. Ону билигин бу Марина хардыынан көрдөрүө. Ди хайдах гынабыт дии холобура бу биһиэхэ Так, биһиэхэ бу наһаа нежный олох били туох синэрий трусук дииллэр дии. Аха. Баар итинник ааттыыллара буолуо. Бу буллаҕына аха бу танго хэп моделя. Араастаах тиибэт. Араастаах аха. Танго выкройката маннык буолар. Бу буллаҕына эмиэ индивидуальный размерынан быһыллыбыта. Ымка. Ону холобура мин размербынан эмиэ выкройка улаатан биэрэр буллаа дии. Батта. Оннук эмиэ индивидуальный тугунан Кыргыттар кэллэхтэринэ бартын кээмэйдээн бараҥыт кинилэр эрэ бу кээмэйдэринэн быһар буоллаххытчы. Кинилэр эрэ кээмэйдэринэн. Материалбытын талабыт, онтон Так, мантан ханныгар кыһылы ылан көрүөххэ. Аа, чөй нежный баайы кружевалар. Бу үксүн то маркетплейстертан ин ыларым буолуо дии. Аха, Валберста, таҥас, таҥас маҕаһыыннарыттан. Бу манна маҕаһыыҥҥа кружевалар бааллар сөп. Гынан баран ити бассар дьүһүннээх резинкалары булбаппын. Ол иһин наар заказтыыбын. Арыйар экке соҕус буолар диэн. Аха. Ол быыһыгар мастер-класс халадаайга оҥорор дуо диэн ыйыппыттар. Халадаай тигэҕин да? Аха, тигэбин. Мастер-класс Былааҥҥа баар дуо диэн ыйыппыттар. Бии манна ис таҥас туһунан кэпсэтэ олоробут диэн да халадаай туһунан маастара эмиэ таһаарыахпыт. Сиһилии бу биһиги биэриибитин кэтээн көрөөрүҥ. Билигин балай эмэ элбэхтэр быһылаахчы мастер Аха, халадаайга элбэхтэр. Оо, дорооболоруҥ, маладьыас, харса суох баҕайы кыыс эбит, Маринаҕа үлэтигэр ситиһиилэри диэбиттэр. Спасибо. Көрөөччүлэрбит бэйэҕит баҕа санааларгытын ыыталаан иһиҥ, киһи кыдьык истэригэр наһаа үчүгэйдик инник олох мотивация буолар. Киһи үлэтигэр бу саҥа саҕалыыр киһиэхэ, саҥа хайысханы тобулар киһиэхэ эмиэ күүс-көмө буолар маннык күүстээх тыллар, истиҥ тыллар. Ыллыҥ даҕаны баҕаҕынан быһан тигиэххэ сөп дуо диэбиттэр сантиметровкалаабакка харах көрүүтүнэн. Аа, ол оннук. Ыарахаттардаах Аха. дии. Сөп түбэһимэн сөп. Аха, эн холобура бу бэйэҥ хантан үөрэммиккиний? Мин туохха ис таҥас тигэр ательеҕа үлэлээбитим. Ээ, үлэлээбитим диэбитин дии. Аха. Ол онтон тигэр буолбутум. Ол ательебар билигин даҕаны ис таҥас тигэн көмөлөһөбүн. Олор хакаска тигэллэр да? Олор буллаҕына эрдэ хакааска да билигин атыыга тигэллэр. Бу икки бүк тутта с изнаночной стороны диэн. Ол аата тиэрэ өттүнэн. Үчүгэй өттүнэн буолбакка, бу икки бүк тутан баран, тиэрэ тутан баран кырыйан саҕалаата. Маннык иҥнэнэн туттараҕыт. Быкрайкаҕытын. Оччоҕуна икки маннык кэлин өттү таххан кэлэр буллаа дии. Аха, бу кэлин өттүн кырыйа олоробун. Ханнык күннэргэ ордук мастер-класс тыгыный? Өрөбүллэр субуота, баскыһыанньа суруйтараллар. Кэргэн бэйэлэрими үлэлииллэр буллаҕа дии. Ол иһин выходнойдарын сөп түбэһиннэрэн. Биир мастер-класска төһө элбэх кыыһы үөрэтэҕиний? Хоҕотохтуу. Пока хоҕотох олох индивидуальный ха биир эрэ машинкалаахпын. Бу хаҥа аҕыйах кыыһы үөрэтэн хаҕалаатым. Онтон кэлин өссө эбии машинкаланнахпына иккилии кыыһы үөрэтэр буолбут киһи. Кыргыттар Баҕалаах кыыс элбэх эбит. Декабрь кэтэһэ дьыллар декабрьга эмиэ выходнойдарга суруйтарар гына. Наһаа үчүгэй Дьэ бу быстыбыт. Бу тоҕо бу бүк туттуҥ Марина бу? А эти ластовицатын туспа быһал. Бу кини Ластовицата диэн бу аллара бу мантала. Аха. Кини баппат. Аха. Уоннук полностью баппат. Ол иһин туспа-туспа. Сөп. Онно ити ылан бараммыт. Ластовицатын туспа быһабыт. Оны ити үрдүнэн хабы материал Аха, хабы тигиллэр. Ото холобура бэйэҥ атын маастардары игин кэтээн көрөҕүн дуу бу анаан-минээн истаҥас тигиитин маастардарын? Истаҥас маастардарын ото ити туох Москва эҥэрдэри көрөбүн блогердары. Манна аҕа эргэр билбэппин Истаҥас маастара баарын. Ото тэбин диэҕэ эриэккэ соҕус дии. Хабаттанар соҕус. Билигин дьэ маастардары бу мастер-класс ыыппытын кэннэ баҕар элбиэхтэрэ да. Аха, биллэрэ буолуо. Уну саамай бу бастакы үлэҕин өйдүүгүн да? Бастакы билиэҕин да күнү Элбэхтэ көтүрбүтүм. Көтүрэ көтүрэн эрэйдээхтик тикпитим. Билин кыргыттар кэлэннэр эмиэ көтүрэллэр аҕай. Бу хаамай ыарахана бу чашкатын стаҥҥа холбооһун. Бу манна эрэйдээх оҕус, онно кыргыттар эмиэ көтүрэллэр аҕай. Сөп. Уна туох наадалый манна? Холоппок туохпун баран ылыамнар. Холобура, бүгүн эмиэ Ой, Марьяша, ситиһиилэри баҕарабыт, Амматтан биир дойдулаахтарын ыыппыттар, илдьит. Кыһыҥҥы куурка иһин тигэр сахалыы орнаменнаах мастер-класс ыыталлар дуо диэбиттэр. Куурка, куурка, куурка биһи. Куурка тигэн көрбөтөҕүм. Атын маастардары булуохпут, ону хайаан даҕаны сырдата сатыахпыт, биэриибитигэр. Ону да кыптый үчүгэй буолуохтаах сыллаҕа дии. Аха, кыптый үчүгэй буолуохтаах. Сытыы, хотуу буолуохтаах да. Аха. Аны бу таҥас быһар выкройкабын бу кумааҕыны иһин кырыйбаппын олох. Сыппаан хаалар диэн харыстыыбын. Оннук өссө албастааххын диэ. Аха. Отон иистэнньэҥ бэйэтэ тус-туспа кыптыйын сүрүн инструмена буоллаҕа дии. Ол харыстаан. Истэнньэннэр бары даҕаны оннук харыстаан кумааҕыны кырыйбат буолуохтаахтар. Сөп. Хабы материалбытын кырыйан эрэбит. Маннык выкройкаатын көтүрүөххэ маннык уурар эбит. Бу маны дьиҥинэн быһыахха сөп, но мин сүтэн хаалар диэмин быспаппын. Ол иһин маннык кырыйарбар бүктүүрэ тутабын. Ото бу истэҥаска тренд мода ин диэн баар ту? Баар буллаажы. Аха, баар буллаажы. Ото ити холобура ханнык ханнык тренд кэлбитий холобура? Тренд, ой, ол тим бэппин эрээри шелковай били. Пижамнай туохтар бааллар дии. Ол олор билигин тренд буолбуттар. Домашний таҥас буолар буллаа дии уже. Шортиктаах, лифтаах. Дьиэҕэ кэтэр. Аха. Таҥаска майгынныыр игин диэби кутутта. Киһи этигэр сиэнигэр аалбат булуктаах буллаа дии. Кытыйааһына ник тигээһинин Аны билигин массыыҥкаҕа тигэн көтөрүөхпүт. Наһаа нежный үчүгэй баайы киһи маннык буолуохтаах. Онно бу сүрүн холобура көрдөрдө дии бу быһарын көрдөрдө, ол кэнниттэн маннык тигиитин резинкатын хайдах иилэрин көрдөрүөҕэ. Баны шова атын буолар дии. Аха, бу манна буллаҕына шовун көрдөрөр хадан чугаһыр олоду. Биһиги Маринаны кытта хайда сибээстэһэбитий диэн элбэх баай киһи ыйыппыт. Бу манна нүөмэргэ аллараа суруйдаххытына Марина нүөмэрин ыытыахпыт. Уонна оттон этэн аһарабын, Ленина 38 дьиэтигэр кини мастер-класстыыр эбит. Уонна социальный ситимнэргэ бааргын. Аха, социальный ситимнэргэ баарбын. Эрэ көрүөххэ. Бу маннык быһаталаан баран бу бэйэ-бэйэлэригэр холботулаан маннык тигэтэлээбитим. Бастаан Тигэн бэлэм тигэн бэлэмнээбитим сэ. Маны бэйэ-бэйэлэригэр тигэн холботулаабытым. Бу кэннилэрин эмиэ. Аха, онно хаптаччы өтүүктээн баран бу уже резинкаларын тигэн бэлэмнээбит. Бүтүн кэннитигэр баар резинкатын тигиэхпит. Аха, бириэмэбит арый тоох боҕус буолла. Аха, бу резинканы прерывистай зигзагынан тигэллэр. Аха, бэйэтигэр баар булаа дии Аха, любой маннык бытовой машинкаҕа ити туох баар. Ыллыбыт, иһинкэбит. Тун размерын иин бартын сүбэлиир буллаан дии кэллэхтэринэ. Аха, уже хайдах хап түбэһэрий, хайдах хап түбэспэтий. Бэйэлэрин били индивидуальный меркаларынан буолар. Туттарбыт. Марина оҕолорум уолаттар да? Кыстаах уол. Э, кыстаах уол. Аха, кыыһым 15-тээх. Уолум 12-лээх улааттылар. Кыыс эмиэ ис эйгэтигэр ыстаҕас буолуочча. Хоох, кыыһым буллаҕына высшая школа музыки үөрэнэр. Музыкант. Арфаҕа оонньуур. Эмиэ творческай. Аха. Оттон билигин улаатан истэниэн баҕарар буолбут. Истэнэ. Үөрэтэҕин буллаа дии. Аха, кыралаан туохтуохпут диэбитин холоһуннахпына. Резинканы тигэрбитигэр обязательно кэнниттэн тарда-тарда тигэбит. Аха. Ууран эрэ. Аха. Тутан туран. Тутан туран. Ээ, зигзагынан барда. Аха, зигзагынан. Уонна туох да наада хоп, туох да сиик наада хоҕабыччы. Бэйэтэ хадара оһуор үчүгэй баай. Бу кружевабытын бүк тутабыт, кружевабытын олох тардыбаппыт, резинкабытын эрэ тардабыт сап. Олох Марина, эриэккэс кыдьык туохтааҕа биккин бэйэҥ хайысхатталбыккын. Өйдүүр эрэ киһи өйдүүр буоллаҕа дии. Ааха. Ата били кыргыттар били интерестээх кыргыттар кэлэллэр булаа дии бэйэлэрэ. Дальше закаһынан тигэ мигин диэн баҕалаах кыргыттар кэлэллэр. Закаһынан тигэн саҕалыыллара буоллар үөрүөм дэтэ. Ото халаа деген тигэҕин булаа дии Халаат эмиэ тигэбин аһаа. Маны чону комплект да курдук оҥорон эмиэ үчүгэй баадик хакаска тигиэххэ сөп булаа Билигин сиикпитин көрдөрө охсуохха. Билиҥҥи тыгын да Маринаҕа ситиһиини, маннык ыйытыы диэбит. Инники киталааҥын сайыннарар бикини-шоу оҥоруоххун сөп дуу диэбиттэр. Бу куорат иһинэн. Отон били пока сыйын курдук буолара буолуо дии. Ой, хаха кыргыттара оннук бүлүөлаах показ көрдөрбөттөрө буолуо дии саныыбын. Ада араас буолуон сөп буолаа. Олохпут сайдан иһэр. Буолуон да сөп, туох барыта буолуон сөп буолаа дии. Так, бу кэннитигэр билигин икки кытыытыгар бу резинка хааллартаатым. Манна кольцо. Кэннитигэр кольцо кэтэрдиэх. Ити кольцо дьэ туохха наадалааҕый? Бу кольцо бу маннык регуляция кэтэрдиэх билигин. Регуляциялаах буолар. Аа, маннык буолар эбит. Аха. Сөп, биэриибит түмүктэнэн эрэр, хомойуох иһин, олох кэпсэтэ-кэпсэтэ көрө-көрө олоруох курдукпун. Марина хамнанарын. мастер-классын көрө олоруох курдукпун. Онон кыргыттар бэйэҕит интэриэстээх буоллаххытына буолара көстөр нүөмэрбитигэр суруйаарыҥ. Марина нүөмэрин хайаан даҕаны эһиэхэ тиксэриэхпит, тиэрдиэхпит. Онуттан Марина эйиэхэ инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны кэҥии-хаҥыы турдун, коллекцияҥ дьону элбэх киһини кыргыттары үөрэт уонна өссө үрдүк атын арыллыы баар буолан истин. Күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолбуккутунан буолбуккутугар, биһини кытта бу биэриигэ араас ыйытыылары Маринаҕа биэрбиккитигэр биһиги махтанан тураммыт, эһиэхэ кэлэр биирдэргэ көрсүөхпүт уонна бу нүөмэрбитигэр ханнык мастер-класс көрүөххүтүн баҕараргытын эмиэ суруйуоххутун сөп, илдьит ыытыаххытын сөп. Биһини кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Саха сатаабата суох.